Christian baptism ebake baptisma eba teiloppani tamno han Matthew chapter 28 verse 19-20 no naike baptismani kok nugaimano omo Bible ni kotma kahamni no kaisa part ebake kok thai omo Kristo Jisubai dagijak te Matthew chapter 3 verse 13-17 no naike bo nogo Jisu bosak baithang bo baptisma angui jungno phunugo omo kaisa jotoni bagui example khapangni takokte bukukjong nung baptismani kokno kaham saimanani bagui message puilani simi paithak jora khanai tongdi hake tabuk jung nalena the meaning of the baptisma eba ke baptismani kokni gujok tamo Rome chapter 6 verse 3 ni simi 5 naike sawi mano baptism eba ke baptisma ungkha Kristo thuimani hobjakmani tei thangai basamani kaisa mani hake oro haihne sawo norok omono sawoi manjela jung baptisma ungui Kristo Jisubai thancha ungmani logino bo thuithani bo jung baptisma ungkha jung sajak afani phan bai Kristo kuthuini mathangai tisajak ma haino jungbo ama haino tongmong katal tongai manna teikhe baptisma ungui Kristo bai baksa thuyui bo bai baksa hobjakha bo thuin mahaino thuyui jung bo bai thancha ungkha hungke bo muthangai tisajak mahai jung bo muthangai tisajagui bo bai thancha ungnai hini sawo abana baptismani kok eba ke baptismani meaning sinani bagui jung samung chapter 22 verse 16 no naike tei mungsa srai ke sawoi mano henba borokni sumsokno sunani bagui bo baptisma eba tuyo hobjak mani belaikeno nangkok mani kaisa mari eba ke example oro tamosa hanba tabuk tei tamo lerei tong bachadi baptisma angti hake bini mung nawi nini sumsok subaidi hai ni saw Galatian chapter 3 verse 27 no naikibo baptismani meaning go sungnogo Kristo bai thancha angmani tei bini tomungno sakbai thangbo naharmani obono baptismani meaning Chakorin chapter 12 verse 13 no naike orobo sawoi mano baptisma angmani bisingtui bebak borokno kaitorni phola kathar bai gedalui busak bobai busak kaisa angkha hake jung senani nango bebak hani borok bebak dofani bebak kokni borokno baptisma angma bai tei jung juda dofas juda kokthaini borok ungui tongphano kaitor ni thani kaisa ungkha hanai phunukmani kaisa marisi baptisma ungkha jung sajak afani phanbai Kristo kuthini mathangai tisajak mani haino jungbo abo hai tongmung katal tongai manane teike baptisma ungui Kristo bai baksa thuyui bobai baksa phobjakha hanmani hake jung baptismani goreng eba khe bobo haike baptisma ungui man ba ungui tong abo bo jung sinani nango baptisma no baksa ke belaikheno nang peleng ke wansuk butei abo haino khlai bo tongo baksa ke tui sari baptisma ro baksa ke ba flek tolawo bachari oi baptisma ro hake omo hairok bebak no sak muchung tui sak tongthok tui se baptisma lai khana hanai ang khakhlayo tamoni henba Bible ni jorawo naike baptisma abo tuyo hapnani nango eba ke tuyo phobjaknani nango ulokhe tuini kasawi phainani nango Matthew chapter 3 verse 16 no naike Jisu bo baptisma angthaniwo tuyo phobjagui ulo tuini kasawi phayo Jisu ungkha chini bebak nino srungjaknai khoroksa borok chini surungmungni kaisa example eba ke mari tei samung chapter 8 verse 38-39 no naike Ethiopiani tangphang enok
baptisma ungthruwo bo Philip bai eno khorok nei no tuyo thangka tei Philip enok no tuyo phobui baptisma berekha ulokhe tuni khorok nei no borok kasalai phaikya omongkha baptisma remungni gereng omo haike baptisma ungmani se baptismani meaningful hanai jeng sawai mano tamni hanba borok thuike mangkhoro phobjago tei jisu tei wisa phaikro mangkhorni thangui bachanai aboni kaisa phunukmani mari eba gosimani mari eba ke example ni bagui se baptisma phiaba baksa Christian rokni bisingo khe nang peleng khe borok hai hinai sawo poito se asol nango hanai hake ang sanani musungo nung poito tamno han abono se sekang kahamke wansokradi tai sinani naikradi hake tabuk sabo baptisma engaiman jungnugo baptisma engthanibo baksa ke belai ke cerai khasia rokno sudano baptisma laimarok jungnugo jung Matthew chapter 28 verse 19 no naike kaitoni kotma kahamno khananai borok tei abono poito khlainai borokno baptisma engui mano hne sawi mano hake bo sakbai thang kotma kahamno tui kaham hamya wansuknani siako wansuknani rengyako a borok bo bahaike baptisma engui mannai bo muthangjaknani tai thuinani kokno tui bo wansugi mangyako obo tui bororok bo bahaike baptisma engui mannai tamukhe baptismani sekang bo kaitoni kokno kahamke sawi manani nangnai kebo baptisma ungnani ke bo kaitorno khabai khokbai hamjak mabai bo sinani nangnai tei bini sekangni tomung saya tongmarok sumsok tomungrok yakarnani nangnai hake bo baptisma engui mannai baptisma ungkhe kesam khibiwi ketal ungmani tei baptisma ungbaikhe Bible-ni bebak phwrwngmungno swrwngthai hake bo borok kaham ungo tei kesam thangui ketal sokphaio abono baptisma hake khakhlaio takhuk tei bukhukchong norok baptismani kokno tui bujui mankhana nai hake video chajake like ready tei comment khlai sidi bahai ke ma tongka tei ketal views singkangke nang o channel na subscribe khlai nadi hambai।